Cafodd Iesu ei eni yn Bethlem yn Jwdea, yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwir doeth o wledydd y dwyrain i Jerusalem i ofyn, ble mae'r un sydd newydd gael ei eni yn frenin yr Iddewon? Gwelon ni ei seren yn codi yn y dwyrain, a da ni yma i dalu teyrnged iddo. Pan glywodd y brenin Herod hyn, roedd wedi cynhyrfu'n lan. Roedd cynnwrf yn Jerusalem hefyd. Felly galwodd Herod y prif offeiriad a'r arbenigwyr yn y gyfraith Iddewig i'w gyfarfod. Gofynnodd iddyn nhw, ble mae'r Meseia i fod i gael ei eni? Ond Bethlem Jwdea, medden nhw. Dyna ysgrifennodd y proffwyd. Bethlehem yn hir Jwda, nid rhyw bentref dibwys yn Jwda wyt ti, achos ohono ti daw un i deyrnasu, un fydd yn fugail i arwain fy mhobol Israel. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw'r gwir doeth i gyfarfod preifat. Gafodd wybod ganddyn nhw pryd yn union oedd y seren wedi ymddangos. Yna dywedodd, ewch i Bethlehem i chwilio am y plentyn, a gadewch i mi wybod pan ddewch o hyd iddo, mwyn i mi gael mynd i dalu deyrnged iddo hefyd. Ar ôl gwrando beth oedd gan y brenin i'w ddweud, i ffwrdd â nhw. Oh, helo! Croeso i'r siop babanod. Sgynnoch chi anreg i fabi? Baban arbennig iawn. Babi arbennig? Mir. Un munud. Mir, da iawn. Sgynnoch chi rhywbeth sgleiniog? Rhywbeth arbennig? Logon neis iawn yma. Sgynnoch chi ddys? Da chi'n gwneud price match efo eBay? Dyma'r seren yn mynd o'i blaen. Nes iddi aros uwch ben yr union fan lle roedd y plentyn. Roedden nhw wrth eu bodd. Pan eithon ni mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam Mair, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Yna, dyma nhw'n agor eu paciau a rhoid anrhegion gwerthfawr iddo. Aur, a thys, a myr. Rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd yn ôl at Herod. Felly dyma gwir doeth yn teithio nôl i'w gwlad ei hunain ar hyd ffordd wahanol.